Swrangsalni sarigo Telenganani Governor wngwi swmai tangkha Jishnu Debbarma. Swrangsalni phungono Telenganani phaisingo lam rwkha Agartalani simi. Hyderabad Airport o bono Guard of Honour rwkha. Aroni simi bo Raj Bhavan o thangwi paikha. Sanda jora Raj Bhavan o songchajakha swmai tangmani panda. Kwtal Governor no swmai tang rwkha Telangana High Court ni Chief Justice Alok Aradhe. Swmai tangmani ulo Montri Sabhani ojama song sinimung rwjakha Jishnu Debbarmano. Montri Sabhani ojama song bai Governor Jishnu Debbarmano sinimung rwphuru logio Telangana hasteni Montri okra AR Reddy, aboni logi pandao phai manjak phaikha Telangana haste administration ni kuchuk thaini samung khlainai rok. Swrangsalni sano jorao Delhi ni phaisingo lam rinai Governor Jishnu Debbarma. Sangrong salni simi Delhi o Governor rokni sonmelon chenghajaknai. A sonmelono thangwi manjaknani bagwino Telenganani kwtal Governor Jishnu Debbarma thangwi tongo Delhi o. Tangsalo Governor wngwi swmai tangmani logi logino Tripurani bagwi laibuma swnamjakha. Tangwi hinkhe tabukno puila hasteni simi kebo ha kotorni bagwi Governor hwnwi chonghorjakha. I, Jishnu Debbarma, do swear in the name of God that I will faithfully execute the office of Governor of Telangana and will do to the best of my ability preserve, protect and defend the Constitution and the law, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Telangana. Bureau Report, Kokkhorang.